Warisi West Bengal gi Phunga Wari lariktagi lauthokjabani. Warisi wari ataiga haifet manaba matangsing yawi. Adubu wari paringsi khetnabana artha handokjaraga hapjabani. Thaina mamangaida inakaira khunba lalonba nupa ama leiramme. Mahaki masanupi taret leirammi. Nongmadi lalonba nupa aduna masanupi taret pu kauksinduna wahang hanglamme. Sasa hayu. Nakhoi loinamak hayu. Nakhoina haujik nungaina leiribasi kanagi laibak nano. Masanupi ahal na khomme. Baba, aikhoina haujik nungaina leijaribasi babagi mapalnani. Masanupi ahal na khumlakliba pakhum asimak atopa masasing adunasu kumlamme. Adubu masanupi atombi adutangdi asumna hairamme. Baba, aina haujik nungayai phana leijaribasi aigi laibaknani. Masa atombigi pakhum tabada sauraba lalonba aduna hairamme. Kari haiba? Mibu thagatpa haitaban hakti kaya yamna khangba ngambage haibadu yengba taredana. Ngasi hariba numisidagi sel siki amata yaudana yumsi thadokadabani. Khudakta mapala lonba aduna manai masal kaurammi aduga masanupi atonbi adubu sagai tonghanduna yamna athapa umang amada thanamnaba yathang taurammi. Masanupi aduna satlamdai matamda mahaki khuchu khulai haibadi yetum lang yauba upu masadu pujakhige haina mapada haijarammi. Mapana yabiraduna masanupi atonbidu haujikti sagai tongduna umanglomda laklammi. Lambida asum lakpa matamda lalonba nupa adugi mayumda thabak surambi hanubi amana lalonbagi masanupi atonbidu umanglomda pusinkhibadu urammi. Hanubiduna lauraklammi. Ibungo safa basa ngaibiko amukta ngaibiko. Nakhoina isu asibu kadaida no puri base. Amana khummi. Ho ibok mapa ibungo lalonbaduna mahakpu umangda mi pong leitaba mafamda thanamluso haiduna sagai tonghanduna puraklibane. Adumna tawbino mahakpu mafamsida thambiramo. Ho ahal madu aikhoina ngamba thabak natiye. Horen aikhoibu haiba indi haiduna amuk thabak tohanbirabadi kamdawni. Adudi ibungo aisu isu asigi matung injarakke. Asumna hainarabada hanubi adusu sagai tongduna nupi adugi matung inaraklamme. Umanglomda yamna sangna laklaba matungda umangdugi mayaida sagai thaduna hanubi duga leisabi aduga thanamle. Manaising adudi adum satkre. Lalonbagi masanupidu makhutta selsaki amata yauraklamde. Aduga hanubiduna mahakidamak kari matengbu pangba ngamluni. Makhoi ani umang mayay aduda awabagi matawgum phumbangnarammi. Lalonbagi masanupidu mondum montek mathakta arang araki punsida saujarakpani. Adubu haujikti sahing saba lamlakki sasingi marakta ngak senbinaba kanasu yaudana lehaurammi. Mahak nungaitaba henmankibana sauraba uzau amagi makhomda mapi taduna kaplamme. Mahakki matawdu ubada asauba uzaudu yamna nungairamde. Uzau aduna minungsi pokladuna hairaklamme. Nupi masa nahakki natawdu ubada aihak yengba ngamdre. Ngaihak lairabadi numit tasilaklagani. Sahing saba sa kaya laklagani. Makhoina nahak amadi nahak kaloina rakliba nakhoi anibu setuna sakragani. Aduna ai nakhoibu mateng panglage. Aigi isasi hangdoklage. Aduga manungda nakhoi ani sangduna ahing yareklo. Mitna kupada asauba uzaudu mayaida sekhairaklamme. Lalonbagi masanupi amasung hanubidu uzaudugi sekhairakliba aduda sanglammi. Uzau adugi manungda ka amagum lairamme. Makhoi anina uzau adugi manungda hek sanghibaga uzaudu hanagumna masagi maong matawda hanjin khirammi. Numit tasilaklawada lamlakki sa kai lamhui kaisal khongbagi makhol tarakki. Amadi mafam aduda sasing adu laklammi. Sasing aduna mihing manam nambadagi uzau adugi mana masa amadi
masa pumbada khotatlamme pumnamaktugi makhol lalonbagi masanupi amadi hanubi aduna u manungdagi lona taramme nong nganthorakpa matamdadi sahing saba sa singdu chatnakre nong pungan ngalavada uzaw aduna hairaklamme nupi masa haujikti nong su ngalavanina sa kaisingsu chatkre haujikti amuk thoraklo asi haiduna uzawdu chakhairaklammi masu maben nupi anidu uzawdudagi thoraklammi mapalda hek thorakpaga ure ngarang numidang sahing saba sa kaisingna uzawdugi masa mareng amadi masa pomba khotatpadagi segairaba tatlaba dakpham kaya lairammi madu ubada lalonbagi masanupi aduna hairaklammi he thaujal hairabi imagumlabi nahakna aikhoibu khudongthiba asidagi kanbiba khaktana tana nahakki nasasu sokledo sahing saba sa singna kholhamba segairamba asida nahakti onthokna saina phangligani do asi hairaduna mahakna manak adwaida leiba pukri amagi manakda chatlamme aduga leikhom khara bektuna puraklamme aduga leikhomdu uzawdugi sokliba masa aduda taisinlamme taisinba loirabada uzaw aduna amuk hairakhi nupi masa nahakpu thagatchare haujik aihak saina khol phaukhidre adubu aihak nakhoi anigi khanbada wadaba ngamde nakhoi ani aram khawrangba phauramne ngarang ahingsu karigumba amatta sadre aihakna uhai panba pambi na tabana sananaba karigumba amatta pibasu ngamde phare nahaki selga yauribra yengu yaurabadi ahal asida piduna sanaba khara lehalubana phagani do lalonbagi masanupi aduna mahaki yatum lang yauba upu masadu hangduktuna yengluba matamdadi selyak siki ama yauramki uzaw aduna hairammi seldu puraga hanubidu kaithelda chatpiru aduga sananaba leibiru haina hairammi hanubidu umang thadoktuna khulgi kaithelda laklamme aduga asa athak yonba potpham amada changduna siki amagi asa athak bibiyu haina hairammi hanubigi wadu tarwada potpham phamliba nupa aduna nokladuna hairakki he ahal chathokru chatlu aidi siki amagi sanaba tamde nahakna tangaimak phadana sanaba singsi leigi hairabadi siki mari haibadi lupa ama thadaraga leiba yani chatlu khulangkhang asida daw thumga yaroi asumna hairakki hanubidu atopa potpham amada amuk sangduna siki amagi chak insang bibiyu haijarammi handakti potpham phamliba misak aduna hanubidugi mataudu ubada nungaitraduna siki amagi yamlaba asa athak kaya marum piraklammi hanubidu chanaba chak insangdu puraga umangda lakle matamaduda uzaw aduna amuk hairaklammi sanabadu tangkhai ama khaidoklaga nakhoi ani saro aduga tangkhai amana lairiba pukri asiki mapalda saikhaiduna thammu lalonbagi masanupi aduna madumak tawramme pukri adugi mapal sing aduda chak insang singdu saiduna thamlamme aduga karibu thoklagaba khanduna ngaiduna leiramme numit tasilaklabada mamangi matawgum makhoi ani uzaw adugi masa manungda changduna leklamme hariba numit adusu sahing saba sa kai kayamarum laktuna uzaw adugi masa mareng phoidatpa khodatpana singba kaya tawraklamme adubu yamna ngakpa amasu thoklamme nong ngalamdai matamda mafam aduda yamna phajaraba wahong kayana pukri mapalda laklamme aduga pukri mapalda tariba sanaba singdu saramme sanaba singdu savada masa khappa masa nikpa makhoi masel inavada wahong sing adugi phajaraba matu kayamarum leimaida kenduna tahaurammi ayuk anganbada nupi aniduna uzawdudagi thoraktuna taramliba wahong matu singadu khomjilammi aduga lalonbagi masa aduna mahaki yatum lang puthoktuna taisinaduna phajaraba humai kaya sarammi sariba humai singdu hanubi aduna khulgi kaithilda puduna yolammi humai adu ataina saba humaiga manaramde maramdi lalonbagi masanupi atonbisi lonba khotpagi lam asidadi adukki matik hai singlammi laimakki khutga sap manaramme numittu laibakna pharibasu
ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯃꯇꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯨꯃꯥꯏꯗꯨ ꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯨꯃꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯁꯨ ꯂꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯃꯇꯨ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯍꯨꯃꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯌꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯅꯕ ꯃꯤ ꯅꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯎ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯥꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯅꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯁꯤꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯊꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯐꯝꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯛꯄꯗ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯆꯤꯟꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯪꯒꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯤ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯅꯩ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯔꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯊꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯂꯣꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯤꯔꯝꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯣꯕꯨꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯕꯨꯔ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯔꯊꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯗꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯣꯕꯨꯔ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯣꯕꯨꯔ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯂꯝꯗ
lalonba chhatkre. Mahakna maramda halaklamdai matamda masanupi ahal tarukna hairakpa posak khudingmak lairamme. Adubu masanupi atonbiduna hairakpa sobur haibadudi thiba phanglamde. Mahakna maramda halakpa matamda hithangpham khudingda kumduna soburbu hanglamme. Adubu sobur hariba posak asidi phangba kauba leitre. Pot yoliba khudingmakna sobur hariba sidi amuktasu tadri khangde hairakke. Mamaithangda lalonba nupa aduna aroiba oina hithangphang amada kumduna sobur pamjai haina koirau lauramme. Lalonba nupa aduna adumna laubudu tavada lamdam adugi Rajkumar mamingna sobur kauba Rajkumar aduna ngakna yenglakke. Rajkumar soburna lalonba nupa adugi manakta sangsinduna nahakna pamlibasi karino haina hanglamme. Lalonba nupa adudagi waram pumnamak khanglavada Rajkumar soburna mitrangi mingsel amasung humay ama yauba una saba upumasa ama lalonba nupa aduda biramme. Aduga hairaklamme. Kuraibungo, masi loksinbiyu. Masini sobur haribado. Adomgi isanupina pamlibado. Lalonba nupadu mahakna ngasaydagi thirakliba posaktu phanglabaduda ne hek taramme. Mayomda thuna halaklamme. Mayom hek yaubaga masasingi potchay singdu piramme. Masanupi atonbi adugisu angakpa mitrangi upu masadu mi thaduna thilhalluramme. Masanupi atombi adunadi upu masa adu isam samba manduna madu hangdukluba tawdana mahaki phampham manakta adum thamlamme. Numit kharani leiraga mahaki ahangba matamda mapana pirakhiba upudubu kari origabano haiduna hangduklaga yenglamme. Matamaduda upu manungda phajaraba humay amaga mingsel amaga yauramle. Humaydu paikhatlaga humluba matamdadi ikhang hek khanghudana mitmangda Rajkumar sobur thoraklamme. Aduga hairakki, nahakna aibu kawadi ai lakle. Nahaki apamba karino hairo. Lalonbagi masanupi atombidu Rajkumar soburna ikhang hek khanghudana thoklakpa aduda khangprek khangye. Aduga amaromda Rajkumar adugi masak matau phajaba chung phiral chaba ngangthorakpa mawahai tabada mahakpu sumhatkiramme. Rajkumar aduna lalonba nupa aduda mitrangi upudu pikhibagi maramdu mahakna hairamme. Loinana karigumba humaydu humba matamda mahak kudak aduda lakani hainasu hairamme. Rajkumardu laisabidugi mayumda numit kharani lairamme. Laisabi adunasu chaba thakpa tumba chaba atithi amagi seba ningthina tawramme. Asumna numit kharani haukrabada makhoi ani pakhang laisa oibagi haunasa nungsinaba haurakki amasung punsi laipun semdasi haina phauba sari wasak naramme. Numit kharani gi matungda Rajkumar sobur maramda amuk hankiramme. Aduga mahakki raskaina laire haiduna luhongbagi wafam mapa ningthauda hauduklamme. Mapa ningthauna yabiraduna luhongbagi matamsu leplamme. Luhongbagi thoram aduda nupidugi mase taruk amasung mama mapasu loina yauramme. Nupidugi mase taruk aduna manaw atombigi nupadu yamna kalaklamme. Aduna Rajkumar soburbu manghananaba saraulang sinba hauraklamme. Mase taruk aduna likli maset kupna sugairaga hu taisinduna bor kainagi phamungda saisinduna thamlamme. Luhongbagi thabak thoram loidringai makhoigi satnabida bor aduna phamungda sangduna ngaihak pothaduna hiptharamme. Adubu hek hipthabaga mahaki masada hu paklaba likli makupsing aduna yuramme. Mitkup kharagi matungda hu aduna mahaki masa sinba thongna saithokkhiramme. Rajkumar sobur kusu komen taiphet takre masa pumba chaina khangbada waramme. Oirakliba matawasida Rajkumar soburbu manai masal mayamna khudak aduda makhoigi maramdam tana pokhiramme. Ningthau leimarembina lamdam adugi akhang ahai maiba panji kaya tanaramme. Adubu pumnamak aremba taramme. Rajkumar adu ahing nungthil chuppa chaina khangduna lelamme. Mahaki awabasi kana amatana phahanba ngamlamde. Asomda lalonbagi masanupi atombi adusu mathwai yamna nungairamde. Luhongbagi thoram phauba loidringaida mapuroiba oigadoriba mahakna adumna awaba khudongthiba takhiba asida mahakti angaubigi mataugum oihuramme. Mahaki mapuroibagi lamdam aduda amukta chatriba oirabasu mahak
राजकुमार अदुकी मनाक्ता चतुना सेवा तौरुरगे हाइना चप युंगना खलम्मे मसिदगी महाक सन्यासी अमगी फिजोल सचिंदुना मखुत्ता थांग मसा अमा पाइदुना खोंसा लग्लम्मे लंबीदा खोंगना फना सांगना लाकपदा वारदुना ngaihak potharamme mahakna pothariba u pambi aduki mathakta bihangama amasung bihangami kauba usik matai manau anigi makol saramme hariba usik matai manau asigi onba kuidriba usik masa anisu makol da lairamme usik matai manau dudi hariba matam asida masinjak thiba chathoklubagi makol tamna pasilakpa matamne usik masa anidu ikhang khanghodana khanglaw lawraklamme maduda sanyasigi phizol setpi lalonbagi machanupi tu khangprek khanglamme maramaduna uthaklomda yengkhatle matamaduda saukraba lin ama uthaklomda kakhatkhiba mahakna uramme khudakta nupi aduna lin adu mahakna pairak leba thang aduna kaktuna halamme bihangama amasung bihangami usik matai manau makonda thuna yangna masagi kholaw tawada pasilaklamme bihangamina hairaklamme nupa aidi hanagumna ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯤꯟꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯤꯟꯖꯥꯎꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯀꯛ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯇꯥꯔꯝꯂꯦ ꯕꯤꯍꯥꯡꯒꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ तसेंगना उसेक मतई मनाउदु असंबा उसेक ओइरमदे मतिक लैरबा उसेक ओइरम्मे उसेक बिहांगमाना खुमलक्लाम्मे चुम्मे अइखोइसु करिगुंबा खरदि तौफम थोइ लैरिबा नुपिसे लुहोंबा कुइदिबि नुपिने अदुबु लुहोंबा लोइद्रिङैदा महाकी बोर ओइरिबा राजकुमार सोबुरबु नुपि असिगी फट्रबा मसेसिंगना हु सेलबा लिकली मसेत चाइखाइदुना थमलबा फमुंगदा हिफंदुना अनाबा ओइहल्ले हौजिक राजकुमार सोबुर कुसु कुमेन ताइफेट तादुना अवासैना खांदुना लेलिबने तसेंगना हाइरबदा राजकुमार दु असिबगे खयाता तागदबा मतम नक्सिलक्ले अदुगा थौना फरबि नुपि मसा असिना मपुरोइबा महाकिदमक मरमदम थादोक्तुना मपुरोइबबु सेवा तौरुरगे खंदुना लाक्लिबनी दो उसेक बिहांगमीना हंगलम्मे ओ अदुदी राजकुमार अदुबु फहनबा पांबई अमता लैतबरा बिहांगमाना खुम्मे लै पांबई अमखक्तंग लै लैमाइदा तारिबा अइखोइगी कंगलबा अमांगबसे मफोल ताना सुगाइरगा राजकुमार दुगी हक्सांगदा तैबिरदुना इसिंग बातिन तरेतना अमसुंग संगम खुजाइ तरेतना तरेतलक चाइथबिरबदी महाकी हु पुंबा कोखिगदौरिबने महाक हानगुम मसा कनखलक्कने बिहांगमीना हाइरम्मे अदुबु नुपि मसा असिनादी मतौ करमना लापख्रब लमदमदु यौबा ngamdौरिबनो करिगुंबा महाकना लमदम अदुदा यौरबसु राजकुमारदी सीबना हालगनी दो नुपि मदुगिदमक थोइना वानिंगाइ ओइदे अइहाकसे उसेक बिहांगमाने अइगी इतिक इगुन मालेम सिनबा थुंगना फाउरिबने अइना महाकपु अइगी नंगलदा तोंगहंदुना थापलबा लमदमदु मिटना कुपदा पुबा ngamne उसेक अनिदुना सानरिबा वारी पुमनमक ललोनबगी मचानुपी अदुना ताहौरम्मे मरम अदुना महाकना मफम अदुवाइदा तारिबा उसेक मथि अकंबा सिंगदु खोमजिल्लम्मे अदुगा उसेक अनिदुदा हाइजरक्लाम्मे ओ उसेक बिहांगमा अइबु नहाकी ननंगलदा तोंगहंदुना इपुरोइबगी मनाक्ता अमुक्ता पुबियो बिहांगमा उसेक खुदक अदुदा मखादा पाइथरक्लाम्मे अदुगा महाकी मनंगलदा नुपी अदु तोंगहंदुना राजकुमार सोबुरगी मनाक्ता पाइरक्लाम्मे सन्यासीगी फिजोल सेटपी ललोनबगी मचानुपीदु निंगथौकोलगी थोंसंगबसिंग अदुदा हाइजरम्मे महाकना राजकुमार सोबुरबु फहनबा ngamba हिदाक पुरक्ले हाइना हाइरम्मे वाफमसी थोंसंगबसिंगना निंगथौदा तमलबदा निंगथौना सन्यासीगी फिजोल सेटपी नुपी अदुबु कौशिल्लउ हाइना हाइरम्मे सन्यासीगी फिजोल सेटपी नुपीदु उबा मतमदा निंगथौना लाक्लिबा नुपी असि निंगथौगी मनामथुम पांबदगी तौसिनदुना लाक्लिबनी हाइना खलम्मे अदुम ओइनमक लाइबक येंगलो हाइना निंगथौना अयाबा पिरम्मे सन्यासी नुपी अदुना इसिंग बातिन तरेत अमसुंग संगम खुजाइ तरेत खुदक्ता थौरांग तौहल्लम्मे अदुगा
mahakna purakhiba usik mathidu kupna sugairaga ising khara haptuna Rajkumar ki hakchangda tairammi matungda ising batin taret amasung sangom khuzai taret aduna amuk saitharammi pumnamak pangthokpa loirabada Rajkumar Soburgi kusu kumen senglakle masada phauram basaina kokre tasengna harabada anaba pumnamak kokre madu ubada ningthongna mahakki leijaba sanalupa lanthum kayamarum matik leibi sanasi aduda katlamme adubu sanyasi aduna madu pumnamak amata lauramde maduki mahut Rajkumar Soburgi kuning thogda siriba kudop adu ningsing kudam oinanaba bibiyu haina haijaramme kudop adu kudakta ningthongna pithoklamme kudoptu phanglawada sanasidu konungdagi thorakle aduga bihangama usikna mahakpu ngaihauba mafam aduda laklamme aduga usik aduga loinana maramdam yongna amuk pairaklamme mathangi numita lalonbagi machanupi aduna mitrangi humaidu puthokladuna humba matamda Rajkumar Sobur kudak aduda thoraklamme nupi aduna Rajkumar aduda mahaki kudoptu utpa matamda Rajkumar aduna khanglamme mahakpu kanbikhiba sanyasi adu mahaki nungsirabi nupi aduni haibasi mahakna khanglamme masigi matungda Rajkumarna mahaki nungsibibu mahaki lamdamda pukhiramme amasung saungna luhonglamme masigi matungda makhoi nunga yaifana pankiramme warisi nungai biragadi like tobiramu comment tobiramu amadi channel asida nauna sangbirakko oiragadi subscribe tobiramu